Adalah sudah episode bermain slime ya, yang saya tadi buat. Yang satu tadi kita buat lagi tuh. Wah. Ini warna hitam ke hijau-hijauan. Kalau di center bisa nyala loh. Oh, tidak ada petir. Kan. Warna hijau. Wah. Coba sini, Fis. Kita lihat. Ini warna hitam kehijau-hijauan. Kalau ini warna hijau pekat. Tapi bikinnya harus hati-hati. Kalau kebanyakan bahan-bahan tidak jadi slime. Malahan kan menambah cair slime-nya. Oh, ini kamera saya jadi hijau gara-gara di sini slime. Mana? Oh, hijau. Tapi tak apalah, yang pasti keren. Coba lihat. Ini hijau. Iya, sekarang dia lagi hujan. Mau gimana lagi? Oh. Hujan-hujanan tapi takut. Tapi di luar Tapi tenang aja, kita ada slime. Permainan slime itu bikin seru. Bisa bikin ular, bisa bikin mobil, Hah? bisa bikin motor. Mana ada? Oh, coba dikit kita buktikan teman-teman. Inilah ular yang sangat Kecil. kecil. Ini kepalanya. Ini